Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. March thla ni 24, 2026, cacawn nihnih ni i kan rel hngami Baibal nambar a ngan 21 a hme pali in pakua tiang. Dar rul. Hor tlang in Edom ram kha hrial awkah Rili Sen lam kha an tlaih i lam ah mi hna cu an ing a puang. Cun mi hna nih cun Pathian le Moses kha an zaihnawh hna i, Zei caah dah ramlak i thih awkah hin Izipt ram in nan kan chuahpi? Zeitintiah rawl a um lo, ti a um lo i hi rawl ṭhalo hi cu kan fih, tiah an ti. Khi tikah Bawipa nih meirul kha mi lakah cun a thlah hna i mi kha an cuk hna caah Israel mi tampi an thi. Cun annih nih Moses sinah an ra i, Bawipa le nangmah kha kan in mawhchiat hna caah kan sual cang. Kannih sinin rul kha a lak hna nakhnga Bawipa sinah thlacam tuah, tiah an ti. Cucaah Moses nih annih caah thla a cam. Cun Bawipa nih Moses cu, Meirul pakhat in ser law tung cungah tar tuah; rul cukmi paoh nih an zoh tikah an nung lai, tiah a ti. Cucaah Moses nih dar rul pakhat a ser i tung cungah a tar. Cun rul nih pakhatkhat a cuk hna tikah dar rul cu an zoh ahcun an nung. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan pariat a hme 21 in 30 tiang. Ka kalnak ah nan kal kho lai lo. Jesuh nih annih cu a thawh ṭhan hna i, Kei cu ka kal lai, nan ka kawl lai, sihmanhsehlaw nannih cu nan sualnak chungah nan thi lai. Ka kalnak hmun ah nannih cu nan ra kho lai lo, tiah a ti hna. Cucaah Judah upa hna nih cun, Ka kalnak hmun ah nan ra kho lai lo, a ti. Keimah le keimah kaa that lai a ti duhnak maw a si hnga, an ti. Cucaah Jesuh nih cun, Nannih cu hika tanglei vawlei mi hi nan si, kei cu cunglei in a rami ka si. Nannih cu hi vawlei hi nan umnak a si, kei cu a si lo. Cucaah cun pei nan sualnak chungah nan thi lai kaan ti hna kha a si cu. Cun keimah cu keimah ka si ko timi ka si kha nan ka zumh lo ahcun nan sualnak chungah cun nan thi ko lai, tiah a ti hna. Annih nih, Aho ka si na ti dah cu? tiah an hal. Jesuh nih cun, A hramthawk tein kaan chimh lengmangmi hna kha hin ta. Nanmah kong ah hin biachim awk tampi ka ngei, nanmah sualphawt zong hi. Sihmanhsehlaw a ka thlahtu nih cun biatak kha a chim i vawlei ka chimhmi hi amah sinin ka theihmi bia cu a si, tiah a leh hna. A kan chimhmi hi Pa kong kha a si ti awk an hngal lo. Cucaah Jesuh nih a thawh hna i, Nannih nih Mi Fapa cu nan tar tikah keimah cu keimah ka si ko timi ka si kha nan hngalh lai. Cun keimah nawl lawngin zeihmanh ka tuah lo le ka Pa nih a ka cawnpiakmi lawnglawng ka chim kha nan hngalh lai. A ka thlahtu cu ka sinah a um i a duhmi kha ka tuah zungzal caah a ka kaltak bal lo, tiah a ti. Hi bia a chimmi a theimi tampi nih Jesuh kha an zumh. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Lai Nunphung philh lo ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Atu caan ahcun Stephen Ni Kio nih a ṭialmi Lai Nunphung cauk chungin kan rak chimnak caan a si lai. Seiman Seiman kong he pehtlai in Hranhring khua upa pawl tam nawn le Tiphul kan pa Huai Lai he biaruahnak kan ngei i a tanglei bantuk in an chim. Laiholh ah hin seilu-paang heu timi biafang kan ngei. A sullam cu mithi ihpi man tinak a si. Tlangvalpa kha nupi a ṭhi i a ihpi hlan, khuallam i a umkal karah a nupi cu a rak thi. A tlun tikah zaangram in a ihpi man ah a manmi a si tiah an ti cio. Cucaah pa nih a nupi a hringtu kha man ah a cang colh. Nihin tiang zongah ṭha tein aa manmi khua an um ko. Thantlang Pu Hrang Tling le Pu Za To nih hitihin an ti ve. Seiman a chuahkehnak cu kan hngal lo nain hi seiman hi ruak ni ah pu lei a cotu ding nih vok thah Judah in an hal hna. Cu an halnak sa cu a sum cung kha an tan i a chungril kha an chumh hnu ah mah he cun an pek hna. Seiman an hauhmi hna cu michia caah vokpi, milai caah siate, bawi caah siapi a si ko. Khuangcawi an si belte ahcun a ngan deuh an manh ve hna. Sifak nih cun seiman halnak ah zureu put in hal a si tawn ko. Holhnak hmanh ah nu ah puman, pa ah sei ti a si tawn. Seiman he pehtlai in Het nih a tanglei bantuk in a ṭial hna. Phungthar he tahṭhimhṭi awkah a lan ciami chan sarih hrawng in a chuakmi thil a si. Hi thil hi tazacuainak tiang a phanh ning cu a hlan chan sarih hlan ah hin Aive khua ah duhmang an timi nih Dardin a ṭhit. Hmunkhat ah nuva in an ihṭi hlan ah ruahlopi in duhmang cu Kawl ah ram a hrang. A va um lo kar ah Dardin cu a thi i Duhmang aw, Tum Lian zeidah tlei lai naa zal? Duhmang Kawl ah ram hrang ai lio. A tlun ni kan or lai tho law. Duhmang a hung tlun tikah a nupi cu a thih cang caah hitihin a ti. Ka nupi nih ka ihpi hlan ah a ka thihtak. Cucaah a ruak kha ka ihpi lai tiah a ti. A chungkhat pawl kha a chimh tik hna ah a chungkhat pawl nih cu bantuk lehrulh cu a ṭha lai lo tiah an thlauh. Nu lei ve zong nih khan hi bantukin na tuah a si ahcun a phung a si lomi na tuah a si caah man dang na man lai tiah an ti. Duhmang nih a hna a tlak caah a ihpi ve, a man ve. A hnu ah seiman tiah mizapi nih hun hngalh ah a cang. Nu cu a sam aa zuah ko hmanh ah va a ngeih lo ahcun seiman hal khawh a si lo. Asinain va a ngeih paoh ahcun seiman hal khawh a si cang. Mah nu cu va a ngeih i hlawnphua a si hnu ahcun a ṭa nih seiman hal khawhnak asiloah seiman khirh khawhnak nawl a ngei cang. Hringtu a nu le a pa an ṭilhtlawh ni ah a phung bantukin hal phung a si. Asinain an dam ti lo i an tluk hnu ahcun pek awk cu a si ko cang. An karlak ah fa pakhatte a um ahcun mah an fapate nih cun seiman cu a nu le a pa caah pek awk ding rian a ngei. Miterual chuak an si ahcun upa bik nih a pa caah, a hniang bik nih a nu caah seiman a pek hna lai. A nu le a pa an thih ni ah a pu nih vok thah in seiman a hal ahcun a pa seiman haltu cu a pu nu, phunthawh cotu, a hringthlatu a pu a si lai i a nu seiman cotu cu a nu ṭa asiloah a nu pa asiloah phunthawh a cotu a si lai. Seiman cu anmah le an kal tawn ning in a si ko lai i a thi ciami ca i an tuahpiakmi rawl danghnak ah an thahmi tiangaw paoh cu a si lai. Michia caah cun RS fang nga in fang 30 tiang man, phunbawi caah cun sete in a tho i arsa einak le salu chumh ah ṭhifang var pum ṭek pathum tiang a si lai. Nu seiman cu a vapa nih khan khuang aa cawipimi a si lo ahcun nu le pa seiman cu aa khat ko. Nu seiman kha pek a si lo ahcun a hlawn cu a ṭa sinah a kir ṭhan lai. Phunthaw aa manh dih le tefa an ngeih ṭung lo ahcun a kir hnga dingmi cu a comi i a cheu lawnglawng a si lai. A fanule sinah hlawn cu phawtzamh cia dih cang a si ahcun seiman petu caah an chiahpiak lai. Seiman cu tlamtling tein pek dih a si tikah ruak tuam puan zual cu seiman pek ding a ngeitu i rian a si lai. Siapi fa a co ciami an si ahcun puan, RS fang hra in fang 20 man tong tiang aa chap lai. Seiman peknak kong he pehtlai in Pu Lai Len nih hitihin a fianh. Seiman cu a chan thumnak fale tu le nih manh phung a si tawn caah fianternak ah a tanglei hi kan ṭial. Fianhnak in kan ṭial a si ahcun Phaizawng khuami Pu Dar Kham fapa cu Pu Lai Len, Pu Lai Len fapa cu Bawi Hmung an si. Dar Kham nupi cu Pi Hlawn Ci a si. Pi Hlawn Ci i a ṭa chuahpi cu Pu Than Cung a si. Pu Than Cung fapa ah Hram Bik le Lian Zam an si. Kan biahram ah seiman cu chan thum ah manh phung a si kan ti cang. Cucaah Pi Hlawn Ci i a seiman cu Bawi Hmung nih a manh awk a si caah Pi Hlawn Ci i a ṭa fale Hram Bik le Lian Zam i an fapale pakhat chingchang nih an co lai. Sakta Ram Hmung nih a tanglei bantukin a ṭial. Seiman timi hi micheu nih cun hrinman tiah ti awk a si tiah an ruah. A cheu nih chuahman a ti zong an um. Zeitintiah a thi ciami mipa asiloah minu a nun lioah upa ṭihzah tlak in an rak ruah tawnmi lianngan sunparnak cungah tuak in seiman hi an rak i hal tawn. Mithi pa i a nu cu khuangcawi a rak si ahcun seiman cu siapi, bawiphun a si ahcun siapi fa, Bawite lawng a bawimi bawi phun a si ahcun siapi. Michia bawi a si i khuangcawi a si ahcun siapi. Bawite a bawi ahcun siate a si lai. Sakut ralkut in siseh, amah lila i aa nawn ah siseh, ti le mei i a paam ah siseh, sarthih in a thimi paoh cu seiman a tho lo, seikiak ti an si. HBC magazine chungah hitihin an fianh ṭhan. Mi pakhat kha a nupi nih a thihtak tikah thlantlak hnu zan kua zan hra a rauh tikah a thimi ṭale nih sa an thah, chang an fun i a vale kha an pek hna. Pa zong nih vok an rak thah ve hna. Cucu thih hnu zongah i dawt le tlaihchan zungzalnak caah a si i chaw phunkhat paohpaoh kha an manh ve hna. Thingkung a ṭhannak ding ah van i a rungrul an ei. Cu hnu lawngah tuhmawng ṭhaṭha ah aa chuah. Thingkung lo in minung hi kan nung kho lo ti theih in ram le va chai chai hmang ti hna hlah u sih. Pathian nih zei thil paoh hi sullam ngei in a serpi hi thil hlah u sih. Atu caan ahcun fimthiamnak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Chin phungthluk Chin Proverbs A bing talet cang al thlor. Rian ningcang loin an ṭuan tikah chim tawnmi a si. A buh ah kawl mum, a meh ah cubak. Mum buh cu a thaw ngaingai. Kan eimi buh le kan i mehmi sa aa thleidang lo tiah a kep aa ngeih lo caan ah chim tawnmi a si. A sullam cu na ruahnak le ka ruahnak aa dang lo tinak a si. A cawi bal lo khuang cawi in mi pakhat nih thil pakhat a tuah khawh tikah keimah lawng a tuah khomi ka si ti phun in an i porhlaw ṭheo. Cu tikah an chim tawnmi a si. A tlai hlei ah e chinchap. Lamkal tikah hawihnu pi ah aa thawh lengah lampi ah a ek pah caah a hawile kha fawi tein a phan ti hna lo. Cu bantukin rianṭuan tikah hawihnu pi ah rian hram aa domh lengah rian dangdang a ṭuan tak lengmang ahcun a rian kha fawi tein a dih kho ti lo tinak a si. A lun lo nih tumka bawh hlah. Lun ti cu zumh tinak a si. Aa zum lo nih tumka in bawh hlah. Na ṭuan khawh na chim khawh hnga lomi zawn ah ṭuan le chim i tim hlah tinak a si. An chim phuhlu an tlawn hranhring. Mi hmuh lo a hmumi le phak lo a phanmi nih a sining taktak in chim loin porhlawt in chimmi khi an ti duhnak a si. Ar nih hma lo cu hlah, mi nih bia lo chim hlah. A konglam a um lo ahcun mi nih bialo cu an chim lai lo. A kong pakhatkhat a um caah an chimmi a si lai tinak a si. Ar nih ka lu chum kun chum lawlaw. Ar nih a fale kha mupi le kaiteral khan thih ṭih loin a ven tawn hna. Cu bantukin rian pakhatkhat a chuah tikah thih nun ruat loin kan ṭuan a herh tinak a si. Arpi dakmak sahngar tei lai. Arpi nih sahngar a hmuh tikah a dak len nain sahngar cu a zeihmanh a poi lo. Cu bantukin mi pakhatkhat nih a kan tlerhkhonh tikah kan zei a poi lo tinak a si. Bakhaih in khaih, atu le atu chimh lengmang a hau tinak a si. Bapi nih thak kaw bate tiang. Bapi a thah bantukin bate zong a thak ve. Cu bantukin an nu le an pa a hruaitu hna an fim le an ral a ṭhat ahcun an fanau hna zong cu bantuk an si ve tinak a si. Bawi nuhrut le fang zu hrolh. Bawi fanu chuak sual nu le pa bia a ngai lomi cu an thang a chia khun i va ton an i harh ngai. Fangzu zong a rawh ahcun din awk a tlak ti lo tiah tahchunhnak ah an hmanmi a si. Biaduh hmur in bia tang hlah. Bia a duhmi cu zei bia hmanh chim hna hlah, a phuan dih sual lai tinak a si. Biathlum al hna ah lut. Bia ṭha cu mi nih ngaih an duh tinak a si. Bubuhluk umnak ah ti nawi, mihrut umnak ah khua a nuam. Bubuhluk an umnak ti cu a nawi zungzal bantukin mihrut umnak khua paoh cu a nuam tinak a si. Cakei hmanh nih ka seh rua, seh rua lo a ti. Cakei nih inn zuat saṭil a seh tikah a hmuhmi paoh a seh lo, seh awk a timi lawng kha a seh tawn. Cucaah minung nih kanmah le kan khan kan zawn a simi lawng kha kan duh awk a si tinak a si. Cakei seh hnu uico bo. Uico nih cun cakei cu a ṭih tuk i an hmuh lio ahcun bo ngam loin cakei a kal hnuah thi deng in an bo tawn. Cu bantukin an ṭihmi hna le an zahmi hna an um lioah zei bia hmanh chim ngam loin an kal hnuah tluangkhawn biachim a hmangmi khi an tahchunhnak hna a si. Cakei ṭial lo hlah, bawi hapi tlong hlah. Bawi le cakei cu huham an ngei zungzal tinak a si. Cal saruh chonh in vansan le chimpih caan a phanh tikah mi pakhat sinah docawi le thlaipat awkah ningzak ngaiin va kal khi a si. Cangai khor chung hran in cangai cu khualeng a um lio ahcun a ral a chia ngaingai nain a khor chungah cun a hrang ngai ve. Cu bantukin khualeng ah a ral a chia ṭung i mah inn le mah khua chungah a puarmi an tahchunhnak hna a si. Cangon fadawt in Cangon cu a pawhmul a rangmi ramzu pakhat a si i fa a daw ngaingaimi a si. Cucaah fa a daw tukmi hna kha cangon fazawl run dawt in tiah tahchunhnak ah hmanmi a si. Cangpa hmanh nih umkil. Cangpa cu um a tanglei a pummi chiahnak ah kualhmi a si. Cucaah amah tawk in san a tlai ngai. Cu bantukin kanmah tawk in santlai lomi kan um lo tinak a si. Cangpin a kong in saphai a lam in saram a simi cangpin zu phunkhat le saphai lim hna hmanh nih anmah an kong le an lam te kha an zulh i an kal tawn bantukin kanmah le kan phung le kan lam cio tein zulh awk a si tinak a si. Cawkhat ruangah cawza a ba. Va a duh tukmi caw pakhat ruangah caw vialte an ba dih ti duhnak a si. Cu bantukin mi pakhat ruangah midang vialte harnak kan tong ti duhnak a si. Cawi nau cham u. Do kan cawimi kan cham ṭhan tikah kan rak cawimi nakin a uak deuh le a ṭha deuhmi cham ṭhan awk a si tinak a si. Caw rung, napang. Caw cu a runpi in an kal tikah anmah le anmah an i pah i rungrang tiah an kal. Na cu an kal tikah an khua zoh a pang. Cu bantukin mi zong mi zoh loin mi karlak tenh le mi pah cutmat in an kal le khua zoh a pangmi an tahchunh duh tikah chimmi a si. Cepa derlei ah ek ceh. Vansan chimpih tik i a zeiti awk hngalh lo tikah mi cung i ṭhatlonak tuahmi khi chim duhmi a si. Chia chin hawi soi hlah, soi chin sazaw lam e. Sazaw a rangmi nih sazaw a dang kha lamkalai ah ek nan hmang tiah a ti hna. Asinain amah zong cu lamlai ah a ek a e ve ko. Cu bantukin mah santlaih lonak ruat loin midang santlaih lonak soipiak a hmangmi an um tikah chimmi a si. Chiat chiatkhat nih chiat za kuai. Harnak le ngaihchiatnak ton tikah voikhat lawng ton si loin pakhat hnu pakhat aa bet chin lengmang tikah hmanmi a si. Ci le kor tlau hlah. Mifim miding le miṭha hna chungin a chuakmi cu mifim miding le miṭha an si tawn. Misual le miṭhalo hna chungin a chuakmi fale hna cu an hrut i an sual deuh tinak a si. Cicik ai mang. Fale aa cih tukmi kha chim duhmi a si. Chingchi le bengbe. Thil sual pakhat tuah sual lioah a dang pakhat zong va tuah sual rih khi chim duhmi a si. Cingkar lit kho bah lo, cangpa lo bel cawi hmang. Cingkar lit timi kho bahnak ah kho bah lo ahcun a ṭet a ṭiam i a lohtlau a fawi. Um an cawi tikah cangpa cung i an hun lo ahcun a kuai a fawi. Cu bantukin thil kha a ningcang loin an chia an tuah ruangah sunghnak an ton tikah chim tawnmi a si. Circik saphei karceh. Circik nih a ei dih lo dingmi saphei cu ei dih a timh bantukin an ṭuan hnga lomi le an tuah khawh hnga lomi rian nganpi an i timh tikah an tahchunhnak a si. Co khawh lo lei ah soisel. Co duh ngaimi kha co dingah i zuam len ko nain co khawh lo tikah asiloah hmuh khawh lo tikah a ṭhat lo caah ka duh lo caah tiah an chim tikah mawhchiatnak ah an hmanmi a si. Lairam sining chinchin zei hen a rak lo. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.